Merhaba arkadaşlar. Bugün insanlık kalmış mı, kalmamış mı öğreneceğiz. Gelin. Bence kalmış yani. Burada üstümüzü değiştirdim. Daha aşağı düşeceğiz. Garip olmasın. Ay ben yüzümü unuttum ve ten rengimi de... Niye ten rengi yok muyuz? Ben dur. Baştan gireyim. Tamam. Girdim. Koydum. Ten rengi. Ha, geri gelmez. Tamam. Ya çok güzel petler verdi bence. Oha. Yardım edebilir misin bana? Kabul etti sonra. Ne edecek abi? 4 tane efsane. Senin verdiğin petler efsaneviydi. Nasıl? Yani veremem petse. Çünkü diğerleri onları ben uğraştım. O kadar oyun oynadım. Vereceğim. Tamam. Her şeyden önce hadi. Önce kendi adil. Şey mi yaptı az önce o? Yüzümü mü kapattı? Biraz iki tane daha yaparsa valla. Daha yaparsa mesajı. Yani kimse de insanlık kalmamış. Kimse de kız etmiyor bu ana kadar. Bir tık kız ederse gerçekten şaşırırım. Niye kimse yardım etmiyor? Allah Allah. Onlar gidiyor. Mesela bir yardım isterse gerçekten de yardım ister. Ve mesela bir yardım da isterse gerçekten yardım edin. Ben geçen 2 kez daha yardım ettim birine. Çocuk bana hediye verdi. Kime yardım edersem o da bana hediye ediyor. Biri efsanevi, biri yeni gelen pet. Herkes yeni şeyler hediye ediyor. Ya bu da kafayı takmış bana ya. O gerçekten hediyesi mi var? Bende yaygın yok ama. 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 Neyse. Ee, Herkese de ahçı olduk burada çünkü. Ben de hiçbir değmez ya. Çok üzüldüm. Bakın biri devamlı edelim. Bazıları vermiyor. 17 seviyeden yüksek olanlar vermiyor. Mesela bu etmeyecek ama ben yine de ona hediye edeceğim. Biliyorum ama 17 seviye bir kandırıyor beni. Ama olsun. Çünkü ben insanım. Yaygın verdi işime de yaradı. Tamam. Bir güç verdi. Oha. Tamam. Hediyesi varmış aynen. Ghost attı ama. Ay ben de inanacağım. Kabul edeceğim. Bakalım ne diyecek. Kedi verdim. Allah çok güzelmiş bu bot. Oha. Ama ben şanslı oldum. Bir, iki. Şimdi göstereceğim onu. Bu ne ya? Bu ne ya? Sonra adaletli oldu. Her şeyden önce adalet oyunu diyor. Kısa falan. Kendim göstereyim ona. Ben zavallı değilim pardon ama ben 3 sene, 9 senedir Pegasus'ta oynuyorum. Kreatör olmadım ama çünkü hesap değiştirdim. Ama bu kez bir daha hesap değiştirmeyeceğim. Çünkü parama ve elmasıma bakarsanız o yüzden değiştirmeyeceğim. Allah Allah. Ah zor oldu. Arkadaşlar insanlık kalmamış. Vallahi insanlık kalmamış. Biz böyle şeyler denemeyin. Yoksa benim gibi zor olursunuz. Hadi bay. Böyle yapalım.
Bay çık bayım. Dur.